mati TV. Kuang kilometer gem ceklak né. Dah. Wéh, jak lu kilometer jani né. Saja kilometer maceklak. Wah. Mapuk, Kak. Adi ingguh saja koban. Yé, né kilometer né maceklak dogéna. Mapuk né né kilometer. Adi bisa maceklak, kekéngkéna selad. Oh, meli TV lah, tiba-tiba maceklak kilometer mati TV. Kilometer awak taén kéné. Kuang daya, tambah daya coba. Oke. Few moments later. Hi. Kak, adi buin mati TV. Buka tambah daya. Suba bisa. Cek, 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 cek. Kak, buka tambah daya. Suba. Eh, adi daya kéto anggo. Maksud daya listrik. Yén masahe baru nganggo daya setener.